ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó, ya llegó, ya llegó, el Espíritu Santo ya llegó. Lo siento en las manos, lo siento en los pies, lo siento en el alma y en todo mi ser. Lo siento en las manos, lo siento en los pies, lo siento en el alma y en todo mi ser. Me quema, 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 me quema. Esas palmas al cielo. ¿Y dónde está la gente que alaba al Señor? Esta es la gente que alaba al Señor. Esta es la gente que alaba al Señor. Esta es la gente que tiene gozo, que tiene fe. Esta es la gente que alaba al Señor. Esta es la gente que alaba al Señor. Esta es la gente que tiene gozo, que tiene fe. La noche oscura, en el día de prueba, Jesucristo nunca me desamparará. A ver ese grito de júbilo. ¿Cuántos quieren el Espíritu Santo en su corazón? A ver los testigos del poder de Dios, dígalo. Yo soy testigo del poder de Dios, por el milagro que Él ha hecho en mí. Yo estaba ciego, mas ahora veo la luz divina que me dio Jesús. Yo soy testigo del poder de Dios, por el milagro que Él ha hecho en mí. Yo estaba ciego, mas ahora veo la luz divina que me dio. Lo siento un trencito. Que siga el trencito, que siga el trencito. Vamos a cantar, vamos a alabar, Cristo ha llegado ya. Él está aquí, muy dentro de ti, te quiere hacer feliz. Él lo prometió, poderoso más, Él se presentará. No tengas temor, abre el corazón, ya lo sabes. Con sus manos elevadas. Ahora los varones le regalamos también una serenata al Espíritu Santo de Dios en esta noche, con todo nuestro corazón. Varones, pídale por su familia, por su matrimonio, por sus estudios, por usted, por su vida, que el Espíritu Santo se mueva de manera especial en esta noche. Varones, con fuerza. Dígale conmigo, el Espíritu